Universidade da Paz realiza serimónia judísiu ba judisiáriu na'in 267 husi Fakuldade Ekonomia, Departamentu 3. Serimónia judísiu ne'ebé realiza iha kampus Universidade da Paz Dili, tersa-feira, loron 13 fulan Dezembru tinan ne'e, ba dala 18. Reprezentante judisiáriu Aquino Lopes, Departamentu Jestaun, orgullu ho kontente tebes tanba hetan ona primeiru lugár. Nia mós fó obrigadu ba dosente sira hotu ne'ebé fahe ona esperiénsia, finalmente hetan rezultadu di'ak. Ohin ha'u, ami halo judísiu ba dala 18. I ha'u rasik ohin hetan cum laude, valór ida-ne'ebé mak aas iha Departamentu Jestaun nian. Ida-ne'e orgullu boot mai ha'u. Ha'u rasik sente kontente. Ha'u mós la haluha hato'o obrigadu ba dosente sira hotu ne'ebé durante ne'e fó sira-nia matenek, fahe sira-nia esperiénsia. Ida-ne'e maka ohin loron rezultadu. Reprezentante judisiáriu Flora Lebre kontente tanba bele realiza ona mehi ne'ebé hakarak sai kontabilista di'ak ba futuru durante tinan 4 hala'o aprendizajen iha Universidade da Paz, finalmente hetan susesu di'ak. Bele ona realiza ha'u-nia mehi, hakarak sai kontabilista ne'ebé mak di'ak ba futuru. Durante halo aprendizajen iha Universidade da Paz 4 anos. Aprendizajen hotu la'o di'ak, ikus liu hetan susesu ne'ebé mak. Serimónia judísiu ne'e partisipa husi Magnífiku Reitór Adolmando Soares Amaral, hamutuk ho nia estrutura husi Universidade da Paz, judista sira-nia inan-aman no família sira. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.